Pueden pasar las otras dos líneas, por favor. Pueden pasar las otras dos líneas. Puede pasar el resto de la iglesia. Pueden pasar todos los servidores por este lado, por favor. Y habiendo dado gracias, lo partió y dijo: tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí. Comamos, hermano. Asimismo, tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebieres en memoria de mí. Bebamos. Vamos a darle gracias al Señor, hermano. Si quieren, una vez nos ponemos de pie, porque de una vez lo vamos a despedir.
De gracias, Señor. Bendito Dios y Padre, nuevamente, Señor, gracias, Señor, por ser tan bueno con nosotros, Señor. Gracias por este momento precioso que nos permite celebrar la Santa Cena. Señor, en memoria, Señor, de aquel día, Señor, que diste tu cuerpo, Señor, y tu sangre para beneficio nuestro, Señor, por la cual, Señor, tu sangre nos limpia de todo pecado, Señor. Señor, y por eso somos salvos, Señor, te damos gracias por todo lo que tú haces y sigues haciendo, porque tu palabra dice que aún si cometiéramos pecados, Señor abogado, tenemos en ti, Señor. Gracias por todos esos beneficios, Señor, que compraste en la cruz para cada uno de nosotros. Ahora, mi Dios, queremos decirte que estamos también muy agradecidos contigo por tu presencia en este lugar, por haber venido, Señor, cada uno de nosotros a este lugar y podernos, habernos gozado en tu presencia, mi Dios. Ahora, Señor, despídenos en paz. Señor, que tú siempre vayas con nosotros, donde quiera que vayamos, Señor. Podamos descansar y así mañana también podamos venir, Señor, y seguir aprendiendo de tu palabra, mi Dios. En el nombre de Jesús te damos gracias por todas las bendiciones que nos diste, nos vamos bendecidos y declaramos, Señor, que nos vamos en victoria. En el nombre de Jesús te damos gracias. Amén y amén. Gloria, Señor. Muchas gracias, Señor, estamos despedidos, que Señor bendiga. Nos vemos aquí mañana y también el domingo para la honra y gloria del Señor. Dios les bendiga.